الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб цӀакъадерил жамагӀат. Нилъеда киназдаго лъалеб ккола нилъ ругеб моцӀ гьеб букӀи авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда жанив гьавураб моцӀ. Ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ва аварагасухъе рещтӀараб калам жиб букӀи Аллагьас нилъее нигӀматлъун жиб гьабураб ва нилъ тӀуритӀелъунги жиб гьабураб ва нилъеда руххизе рекъарабги жиги-жуги тӀадаблъунги жиб кколеб. Аллагьас сурату Юнусалъул 58-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «Къул бифадлиллагьи ва бирахӀматигьи», дуца абейила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул фазлуялдалъун, Аллагьасул рахӀматалдалъун, ай исламияб диналдалъун, «фабизалика фальяфрахӀу», гьелдалъун нуж руххейин абун. «Гьува хайрун мимма яжмагӀун», гьеб лъикӀаб бугила жодоца данде гьабулеб дуниялалдасагийин абун. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьас рахӀматлъун витӀун вукӀи Аллагьас рехсулеб буго сурату Анбиялъул 107-абилеб аяталда: «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», жинца мун витӀичӀила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунин абун. ГӀалам абидал гьелъ киналго жанир рачула, инсал, жинал, хӀутӀ-хъумур кинабго. Аллагьас гьев рещтӀарав вуго, ай витӀарав вуго халкъалъухъе рахӀматлъун. Гьел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул калам бугониги, жинда хӀадис абулеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру бугониги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асар бугониги, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьеб кинабго нилъее рахӀматлъун вукӀи. Ва жинда жаниб, жиб-жибалда жаниб нилъее хӀикмалъалаби рукӀиги, нилъее рес гьечӀеб, чара гьечӀеб, нилъеца гьеб лъазабичӀого, ва гьединанго нилъер наслабаздаги нилъеца малъичӀого. Амма аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру кагӀан нилъеца цӀаланиги, кагӀан нилъеца бицаниги, нилъее гьеб ккезе буго цо гӀадатияб художественный литературалъун, нилъее жиб-жиб РабигӀул-аввал бачӀараб мехалъ кколев вугев киниги, нилъеда гьеб бичӀчӀизе, нилъеда гьеб лъазе, нилъеца нилъер магӀнавияб жаниса духовный рахъ, рекӀел басират бацӀцӀад гьабичӀебгӀан заманаялъ. Хвел-ху бихьидал, гӀадаталде сверун бугев киниги, балагь бихьидал, гӀадаталде сверун бугев киниги, унтаби-щукълъаби рихьидал, гӀадаталде сверун бугев киниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул РабигӀул-аввал, гьебги нилъее гӀадаталде сверун буго, нилъеца гьеб бихьулеб, гьеб бичӀчӀулеб, нилъер магӀнавиял берал, магӀнавиял гӀундул, рекӀел басираталда тӀад хӀалтӀи гьабунгутӀиялъ. Гьел лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун абун. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ тӀоцебесеб иргаялда къваригӀаралдасан ккола хварал ракӀал чӀаго гьариз. Нилъеца цӀехола бакӀ-бакӀалда ругел дибирзабазда, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб къоги ун бугелъидал, битӀун бицей нужер рогьалил какде чан чи вукӀарав абун. Нужедани дица гьеб цӀехеларо, нужецаго нужерго хӀисаб гьабизе тела. Амма Нижеда абизе кӀола нилъеца дагӀба баялда рекъон гьел гӀадамал рукӀичӀеблъи. Нилъеца загьир гьабулеб рокьуда рекъон гьел гӀадамал рукӀичӀеблъи. Нилъеца «Мы любим пророка» абун хъвалел лозунгазда рекъон гьел гӀадамал рукӀичӀеблъи. Цинги нилъее гьеб рокьуца щиб кьелеб? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасан ккола гьеб рокьуде дагӀба бокьарас балила. Чан вукӀулев чи ватӀан бокьулин дагӀба балев? Чан вукӀулев чи эбел-эмен рокьулин дагӀба балев? ГӀалимзаби, вализаби, шайихзаби рокьулин дагӀба балев? Амма жинца гъоб жиндир дагӀба хӀакъ гьабуларев. Гьелъ хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, гьеб дагӀба бай кутакаласан гьеб бугила бигьаяб жо, амма захӀматаб жо бугила доб дагӀба балеб жо чияс жинца хӀакъ гьаби. Нилъеца дагӀба бала Аллагь вокьулин абун, Аллагьасе бокьулеб бокьун, Аллагьасе рихараб рихун нилъ ругищ? Нилъеца дагӀба бала авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьулин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мангьаж-сулук, хьвади-нухищ нилъер буго? Ва гьединго нилъеда сверухъ ругезулги буго, яги бакка-баккараб модайищ буго? Кинабниги жоялда нилъер букӀула евроремонт, евроодежда, евростандарт, нилъее усватун хӀасана, нахъвилълъилъун Европа лъугьун буго. Цинги нилъеца гӀадаталда тӀубитӀулеб РабигӀул-аввалалъги, гӀадаталда ралел каказги, гӀадаталда нилъеца кколел кӀалазги ва гьарулел ифтаразги нилъее щиб кьезе буго, нилъее щибго кьолар. Нилъее жакъасеб къоялъ къварагӀаралдасан ккола нилъ Бану Исраилал гӀадин, Байтул-Макъдисалда сверухъ жал сверулел рукӀарал 300 соналъ, диналда сверухъ, къушуразда, хъалазда сверулел рукӀичӀого, нилъеца диналъул луб рекӀеде нух бахъи, диналъул бичӀчӀиялде нух бахъи, дин лъазабиялде нух бахъи. Нужеца хал гьабе, цебе заманаялъ мадрасаби рукӀичӀо, мадрасаги масжидги цадахъ букӀулан. Гьеб бакӀалдаса рахъана чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби. Гьеб бакӀалда дарсал кьуна Абу ХӀанифа имамас. Гьединанго гьеб бакӀалда дарсал кьуна ХӀасану Басарияс, ал-Имаму ШафигӀияс, ал-Имаму АхӀмадица ва гьел гурел цоги-цогидаз. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул байтаздасан ккола рагӀи: «إن المحب لمن يحب مطيع», вокьулев чи вокьулев чиясе мутӀигӀав вукӀулин абун. Нилъеда лъала гӀемерисел гӀолохъабазул 18 сквозня хьвадулев заманаялъ рокьи ккечӀев чи вукӀулар. Гьей йокьулелъе гӀоло магӀарде инеги хӀадурав вукӀулаго. Хасалил сардазда дойгун дандчӀвазеги хӀадурав вукӀулаго. Ва гьеце цогидабги дуниялалъул дагьал къоялазул шагьваталъе гӀоло, ахир къиямасеб къоялъул тӀадегӀанлъиялдаги абадияб лаззаталде дандеги ккун жиб щибго гуреб жо буго. Амма нилъеца гьелъие гӀоло щиб баччулеб бугеб? Щиб захӀмалъи баччулеб бугеб? Нилъер умумузе кьечӀел нигӀматазул цӀад Аллагьас нилъеда тӀаде базабун буго. Рухьу-рецӀул къотӀизе ине кколаро газ буго. Лъеда хадур хьвадизе кколаро кранал, турбаби руго. Ва хӀарччулъан хьвадизе кколаро асфальтал тӀун руго. Жиги-жуги киса ризкъи, киса ризкъи абун ресалда ругел гаргадулел заманаялъ, тӀад вугев хӀакимасул рекӀелъеги рехун лъимер рикӀкӀун 13 аза-азар гъурущ кьулеб буго. Лъабго-ункъо лъимер бугев чиясе 40, 50 азарго гӀодокӀун щулебги буго, цинги гьеб кинабго букӀигун цадахъ какде вачӀулев анлъго чиги вуго. Цинги кинал бусурбабиха нилъ кколел? Нилъее бищун кӀудияб хӀужжалъун ккола диналъул тушбабаз жугьутӀаз абулеб рагӀи, жодода тӀад бусурбаби бергьулила рузман къоялъ гӀадинан жал рогьалил каказде рахъараб заманалъ. Гьеб ккола нилъеца нилъедаго тӀаса нифакъалъул асар инабураб заман. Гьеб ккола нилъ загьирияб берцинлъиялдасан хӀакъикъаталде руссараб заман. Щиб кьелеб инсанасе загьирияб ратӀлил берцинлъиялъ, жанисан гъосул черх, гӀакъраби, борхьал гӀадинал, магӀнавиял квешал, хӀасад-хӀикъад гӀадинал сипатаз жив цӀун вугеб заманалъ. Гьеб жакъа нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къваригӀаралдасан, амма нилъее Аллагьас ресал кьун руго. Нужеца хал гьабе СулхӀул-ХӀудайбияталъул къо. Гьеб ккола аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда цадахъ рукӀарал асхӀабзабиги, чанго санабаз жал, цинги Маккаялдеги щвечӀого, жодор гӀишкъу букӀун гӀумра гьабизе жал улаго, къурайшаз жал риччангутӀи. Къурайшаз жал къватӀирехун чӀезари, цинги жодоца хасал шурутӀал лъе аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, асхӀабзабазеги. Гьел шурутӀаздасан киналго шурутӀал рукӀана къурайшазул мушрикуназе данде ккарал. Мисалалъе босани, къурайшазул рахъалдасан ислам босун чи вачӀанани, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, асхӀабзабазги гьев нахъвуссизавизе капурзабазухъе, гьелдаса захӀматаб жо дов чиясе букӀинищ? Ва гьелдаса досул ракӀ бекулеб жо букӀинищ? Гьединан жал руссизеги гьарурал, киналниги шурутӀал къурайшазе бокьухъ. Сунде гӀоло? Щиб гьабизе? ЦохӀо жоялъе гӀоло, къурайшазул мушрикуназ рес кьезе Мадинаялда ругел асхӀабзабазе ва гьединанго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ ругезе Маккаялда жанире бокьухъе хьвадизе, гӀагарлъигун дандчӀвазе ва гьелгун гӀодор чӀезе ва гьезие жодоца исламалъул диналъул бицизе. Нилъеда лъала СССР-алъул заманаялъ кин нилъ цо уголалде тӀамун рукӀарал. Ва дин балел гӀадамазда хадуб, дин гьабулел гӀадамазда хадуб кинаб бербалагьи букӀараб, нижго мутагӀиллъун ругеб мехалъ Хасавюрталда, нужехъа васгун цадахъ цӀалулел кин нилъ лъутизе ккарал магӀарулазул рокъоре тӀаде милица кӀанцӀиялъ. Гьеб хӀинкъиялдасаги ва гьеб захӀмалъиялдасаги Аллагьас нилъ рорчӀизарураб заманалъ, хӀеж-гӀумра базе нухалги рагьараб заманалъ, нилъеца тӀаса-масаго биччаби-хъанти гьаби Аллагьасул диналдехун ва нилъее ризкъи кьелин Аллагь гъоркье чӀун вукӀигун цадахъ дуниялалда хадуб лъун дин те, нилъеда лъазе ккола гьелъ нилъ цо кӀудияб талихӀалде рачуларелъ, талихӀалде рачуларелъ. Гьелъ кӀиго соналдасан къурайшазул мушрикуназ жодоцаго гъол къотӀабиги хвезарун, гьеб кӀиго соналда жаниб гьабураб дагӀваталъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ана Макка босизе. Жинца 10000 гӀадинасев чи цадахъги вачун, 10000 гӀадинасев чи. Жакъа нилъее бокьухъе ресал кьун руго Россиялде ине. Нилъеда бихьула чанго бакӀалда квартальный, цинги как балел рукъзал рукӀи, как балев чиго вукӀичӀеб бакӀалда. Цо-цо бакӀалда чӀехӀе-чӀехӀиял масжидал рагьулел рукӀи, нилъее бокьухъе жо лъугьинчӀониги, хӀакъикъаталда цоги бакӀалдаса эбеде диналъул асар жиб загьирлъулеб буго. Амма ниж хӀинкъараб жо цо жо буго. Нижее дарс кьолаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, абуна, БадигӀуззаман абун турказул гӀалимчияс абураб рагӀи, гӀусманиюназул халифа биххизегӀан цебе гӀусманиюнал къинал лъугьун вугила атеизмаялдалъун, амма Европаялдасан диналъул бакъ баккилин абун. Лъида ккелебан Америкаялда, цинги Кавказалдаса цӀикӀкӀарал бусурбаби рукӀинин, Германиялда, Франциялда гӀемераб къадар бусурбаби рукӀинин, жеги гьезул парламенталда ругел депутатал чангиязул бутӀрул бусурбаби рукӀинин. ХӀакъикъаталда гӀусманиюназул давлалъун букӀараб халифат биххун хадуб, туркал жал гӀилманияталде, светский абун, Аллагь гьечӀолъиялде дагӀба балеб хӀукумат лъугьараб заманалъ. Ва нилъги хӀинкъун рукӀизе ккола бусурбабазул наслаби дол турказул лъугьараб нилъерго лъугьинчӀого букӀин. Дол туркал ккараб бакӀалде нилъго ккечӀого рукӀине. Къуйдаса къуйде нилъеда бихьулеб буго гӀун бачӀунеб молодёжалъул ретӀа-къай. Къуйдаса къуйде нилъеда бихьулеб буго гӀун бачӀунел ясазул ретӀа-къай. Цо 30-40 соналда жаниб нилъеда лъазе ккола гьеб процесс абухъе, ай татаввур развитие ине бугонани, нилъ исламияб диналдаса дагьдаккун, дагьдаккун рахъун цоги бакӀалда ратулел. Гьелъ исламияб дин гьеб гьечӀо бицулеб жо. Исламияб дин ккола мангьаж, нух Аллагьас ракьалда лъураб, анбиял-русулал ритӀун малъизеги малъараб, кин жиндир лагъзал хьвадилел абун, кин гьел цоцал адаб гьабилеб абун, кин гьел бусурбаби гурездехун жодоца жодор берцинал тӀабигӀатал рихьизарулел рукӀилел абун. Гьеб мехалъ рес гьечӀо бусурбабазда тӀаде нигӀматал рещтӀичӀого, балагьал рурхичӀого. Гьеб нилъеда жакъа лъазе къваригӀаралдаса. Жакъа Аллагьас нилъее кьурал ресал руго. Мисалалъе босани, дуниялалъул рокъоб киса-кибего лъида ккелебан динияб дагӀват тӀад бугеб газета жиб хьвадилин абун. БитӀараб буго, цо-цоял лъугьула духовный управлениялъул гӀунгутӀаби рицизе. Нижеда гьездаса гьел гӀунгутӀаби 23 соналъ цере гӀемер лъала. ГӀемер рихьаралги рукӀана, щай 7 сон къватӀибги банищ, Дагъистаналде нахъ руссарал рукӀин халабун. Нилъеда лъазе ккола нилъ доб СССР-алъул заманаялъ подвалахъ рахчун балъго цӀализе тӀамурал рукӀин. Цинги къасе ругьизан хӀукуматги биххун, диналъе гӀатӀилъи кьунин абун нилъее бокьухъе нилъеда жо гӀуцӀизе кӀолеб букӀинчӀеблъи, кӀолареблъи бокьарасдаги. Рес гьечӀеблъи дагьдаккун, дагьдаккун нукъсанлъалабиги лъугьичӀо. Нужер цонигияв бизнес гьабулеб заманаялъ лъагӀалида жаниб жиб-жиб къуйил гъосие прибыль букӀуларо. Цо къуялъ прибыль букӀула гъосие, цо къуялъ убытка букӀула гъосие, амма лъагӀалил ахиралда хал гьабидал, прибыльищ буго, убыткайищ буго абун, гьеб мехалъ лъала гъосул бизнесалъул иш. Гьеб нилъедаги лъазе кколеб, нужеца хал гьабе, цо 20 соналъ цебе Южда кинаб букӀараб. Нужеца хал гьабе, цо 20 соналъ, 23 соналъ цебе Хасавюрт кинаб букӀараб. Нужеца хал гьабе, цо 20, 23 соналъ цебе Россиялдаса гӀебеде щиб дагӀват букӀараб, щибгоцин букӀичӀо. Гьелъ нилъ балагьизе бегьуларо цо жоялъул нукъсанлъалабазде, долъул чанго лъикӀал рахъалги гӀемерал руго. Гьелъ доб бицунги гьабизе жо букӀуларо, кинавго тӀад рекъон доб тӀасайинабизе хӀалтӀун гурого. Гьеб бицулезул мисалги ккола, жиб-жиб росулъ букӀула гудекӀанин жо. Агъаб гудекӀанил гӀодокӀизеги гӀодокӀун рукӀула цо-цо гӀадамал росулъ бугебщинаб жо обсуждать гьабулеб. Буговласдасан байбихьун, дибирасдасан байбихьун. Кинабниги росулъ бугебщинаб недостаток гъоб бакӀалда гъоз парламенталда гӀадин решать гьабулев вукӀула. Амма гъозул гӀакдахъ балагьани, гӀака гъозул бищун хӀалакъа батула. Хурухъ балагьани, хур гъозул бищун хвараб батула. МагӀишаталъухъ балагьанани, циганазул гӀадинасеб гъобги батула. ГудекӀанил гӀодокӀун гаргадун щиб кьезе бугеб? Гьелъ нижеца гьабураб мангьаж ккола нилъ Сириялдаса нахъ руссараб заманалъ. Нижеда гӀемерал гӀунгутӀалаби рихьулел рукӀигун цадахъ. Ва гьелъ ЛъикӀлъигӀун гӀемерал захӀмалъалаби дандчӀвалел рукӀигун цадахъ, неца хӀаракат бахъана бажарараб куцалъ. Нижее Аллагьас кьураб тавфикъалда рекъон Дагъистаналъул халкъалъе бичӀчӀи кьезе. Гьединанго нижеда цере ругел мутагӀилзабазда цин гӀелму малъизегӀан адабияб рахъ малъизе. Гьелъ нижехъ цӀаларав цониги чи ИГИЛалде арав гьечӀо. Нижехъ цӀаларав цониги чияс чиги чӀварав гьечӀо. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀелму малъулел чагӀаз хӀалтӀизабизе кколеб жо. ГӀицӀаб гӀелмуялъ дида кьолеб жо батичӀо балагь гуронани. Нужеда аскӀор ругел русаби руго. Гьел русабазул цояс нижеда абуна цӀаларав чияс. Жодор русулъила ГӀали-хӀажияв машгитги рагьун мавлид гьабидал, жинда кканила гьалдаса талихӀ хӀакъун нижеда тӀаде бачӀанадайилан. КӀиго лъагӀел инчӀила жодор русулъа 30 гӀолохъанчи чӀванилан. ГьитӀинаб русулъа 30 гӀолохъанчи бигьаяб жо бугебила? Гьелде ахӀулел рукӀана 90-х годах гӀалимзабаз, ле, нуж фитнаялде унге. Гьелде ахӀулел рукӀана 90-х годах вализабаз, шайихзабаз, ле, гьеб фитна буго. Цогидал лъугьана, дов цо чи гьаваялда хьвадулев заманиялъ 100 батӀа-батӀияв хиял гъосул бетӀералда жаниб лъугьулеб киниги, чангиял лъугьана жодоца фитнаялъул къали кӀутӀизе. ТӀарикъаталъул устарзабасан устарас абуна, гьада 90-х годах жинда тӀаде букӀараб сдавка ганчӀида тӀаде хӀалбиччан букӀаранила, дир вас, гьеб гамачӀ кьвагь-кьвагьиланилан. Чанила жиндихъе рачӀичӀел дол идеологиялъул гӀадамал, мун къватӀив вахъани жигьад объявить гьабун, мун вахъани халкъги вахъулин абун. Жинца гъозда абунила, нуж айн жив нужехъ балагьили, нужер къисмат щиб букӀулищелин абун. Гьелъ исламияб дин, гьеб ккола дину рахӀма. Нилъеца гӀадамазе бичӀчӀи кьезе кколеб дин. Бокьухъе жакъасеб къуялъ нилъ риччан руго дуниялалда сверизе. Цониги дагъистанияв гьечӀев точка гьечӀо Россиялда цониги шагьаралда. Гъурщида хадур арав гӀадинан, дагӀваталда хадурги бегьиларищ? Дица гьечӀин абуларо, руго гӀадамал. Гьелъ нилъ рукӀине ккола я нилъецаго гьабулеллъун, я гьабулезе кумек гьабулеллъун. Я нилъецаги гьабулеб гьечӀунани, гьабулезе кумекги гьабулеб гьечӀунани, цинги нилъеца кӀалиб лъинги ккун, исламалъул бициялъ щиб кьелеб? Нуеца халабе, Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс ислам бусарама, гъосул букӀараб бу 45 000 диргьам. Гъос цинги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор рукӀарал загӀипалщинал чи тархъун, гъосул хутӀараб бу гьижра гьабулеб заманиялъ 6000 диргьам. Гъосда инсуца абула, дуца гъол тархъулеб замане къуват бугеб-бугещейила тархъуларел, хадур дуего хӀалтӀизаризе рукӀизе. Гъос бищун загӀи-загӀипал гьарунаще, загӀипазухъ Аллагь цӀикӀкӀун кьулеб букӀин халабун. ЦӀикӀкӀун кьулеб букӀин халабун. Гьижра гьабун улеб къуялъ аварагасда цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гъос бусана 6000 диргьам тӀукӀалъ букӀичӀеб. Халифалъун жив тараб замане жив нолалда вукӀана, гъурущги синиб гьечӀого, хулеб маха жив хвезеги хвана, 6000 диргьам налъул жинда тӀадги букӀун, нахъ ругел лъималазде васиятги гьабун, ай, жодоца жиндир гъоб налъи бецӀизе. Гьел руго нилъер умумул. Амма нилъеца щиб гьабулеб? Нилъеца гьабулеб жо буго бищун хӀалакъабги къурбаналъе, бищун хулебги садакъаялъе. Гьелъ неца абула, мадрасабахъ срок гьараб квен ккун чи хулел рукӀарани, мадрасалда цониги мутагӀил чӀаго вукӀулароанин. Срок кине? КӀиго анкь хутӀараб маха дов мадрасалде. Как будто дура цинги откормада лъураб буцӀцӀи бугеб киниги. Гьеб жо нилъеца исламияб диналъе гьабизе бегьилищ, вацал? Цинги нилъее къварагӀун буго Аллагьасул рахъалдасан гӀиззат, Аллагьасул рахъалдасан кӀудулъи, ГьабсагӀат нужеца хал гьабе, нижеда ассаламалъул бицен абиялъ бицулеб жо буго гьеб. Ще, нужеда хӀал гьабизе бицулеб жо гуро буго. Дие битӀараб бицани, закаталъул бицизе бокьуларо, щайин абунани, гъол гӀарац бугев чи гьадин балагьула. Дов Израил малаик вачӀараб махалъ, дов чи сурудулев кинигих. Дов балагьула, гьелъ неца закаталъулги буцӀцӀулги бицуларо. Ще гурелъидал дол чагӀазул рекӀелъе хӀинкъи ккезабизе бегьилищ? Жакъа къуя цо макъала хъвазе ккани, дун гьеб чанги бихьарав чи вуго, чанги публикацияби жакъаги гьарулел чиги ру. Нижер перевод гьабулел чи рукӀула. Хадуб нижедаго гӀурус грамматика лъангутӀиялъ гьеб дица цӀалула. Хадуб ула гьеб редактировать гьабизе, хадуб цинги ула гьеб озвучкаялъе, сагӀаталъул озвучкаялъухъ неца кьезе ккола 6000 гъурущ. Гьеб маха бачӀула гъоб материал, гьеб маха гъоб голос лъезе ккола видеоялда тӀад. Гьеб тӀубараб сценарий буго гьеб жоялда тӀад улеб жух. Гьанже лъагӀалие дуняб батанщина материалгиха, цинги хӀадурун, гъоб газетала гъобги лъун, неужели абула гӀурусаз, цогӀаги пайда бугеб жо букӀизе гьечӀеб. ХӀакъикъаталда жиб-жиб муцӀалъ къварагӀарал дугӀаби гъура жанир рукӀ. Гьеб щиб жо кколеб? Гьеб ккола кӀиго гьанал кило. КӀиго гьанал килох. Нилъеца Абу-Бакар асхӀабас гӀадинан загӀипал чи лагъзал кир тархъулар. Нилъеца Абу-Бакар асхӀабас гӀадинан авараг улаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабун кинабго буцӀцӀи хвезабизе киб цадахъ бусулеб, рукъур лъималги тун, щибгоги гьечӀого. ХӀакъикъаталда гьединан щвараб жо бу исламияб дин нилъехъе, вацал. Ниж мутагӀиллъун цӀалулев масириялдаги нижее муцӀре чӀезавурал харжал рукӀичӀо, кинабго дирго кисинис. Гьелъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нижее гъоб нижерго кисиниса хвезабулеб букӀиналъ, дир васасдасаги дие къимат буго гӀелмуялъ. О, дир васас гъодин хвезабичӀеблъидал гъоб. Дов дир васасе мадрасаги бараб букӀана, цинги ха, жакъа къуялъ. Эбелалъ хадур ричӀулел перашкабиги цӀурачадалги рукӀана, цинги вакъун къечун гӀелму тӀалаб гьабурав дида релълъун вукӀини? ВукӀуларелъидалха. Нилъее къварагӀун буго учузаб куцалъ дин бусиз. Нужеда учузаб дин бихьанищ? Нуж базарале ани жо бусизе, цо басрияб ретӀелги ретӀун гъол чагӀаз абула, гьаб хирияб товар бугила, дуда бусизе кӀоларин амух. Хирияб товар. Сундида дир гьалмагъас абураб киниги, живги хъизанги индал жодода абулев вугил гъай гӀаданалъ гьаб хирияб бунгиха нужеда рес кӀоларин, жиндир кисине багӀарал гъурщазул пачка букӀанил. Жинца гъола абулин кагӀани дуе кьелеб. Гурищха? Гьеб аб исламияб диналъеги кьезе ккола, вацал, кьезеха. Дица аб щиб бицулеб? Дун цо русулъ вукӀана Хасавюрт районалъ. ЦӀар бицилар, гъозда квеш бихьиларищха? Гъоб русу бу динияб абулеб русуги, цӀаларалги жанир ругел русу. Неца гъозда абуна, гьав нужер будунаслуги гӀемер харж батуларин асул. Ав вукӀулин ракъул гарцӀал гӀадин чӀезарун цо-цо тӀириги кӀалибе тӀинкӀун. Гьадур лъугӀараб махална кагӀан бугеб будунас 10000 гъурущ. 10000 гъурщихъ щиб щулеб? Щиб щулеб 10000 гъурщихъ? Лъаларо нужерасул цӀикӀкӀун батила, сахал дида цере сахаватал чийилан лъалан, лъаларо гьанже заман бана къарун лъаралищ нужилан. Цо 5000 цӀикӀкӀизавун батила, гьадихъ инфляция ккун бугелъидалха. Нуеца халабе. Гьанже 25 как ахӀе гъов чияс. Дова гьаниве кьуризеги регӀуге гъов. Нагалъун секунд-минуталъ картӀанани цо кӀиго херабиги рукӀа жани гъосие гӀадлу гьабизе. Гурищха? Гьеб кьира къваригӀелда гьоркьоб цӀалеб буго гъов чияс гьаб рахъалдасан 15000 гъурущ, доб рахъалдасан хъизамалъул бетӀерунти, гьаб рахъалдасан херабазул гаргадиги. Цинги чӀалула гъосда гъов, хисана цо будун, хисана цо будун, хисана цо будун, ахиралда будун гьечӀого хутӀана. Нуеца халабе, Хасавюрт бу бечедаб бакӀ. Чанги квартальный машгидахъ дова будун гьечӀо. Бегьилищ, вацал, гьединанха? Бегьилищха? Бегьуларелъидалха. Ва щула минаялда жаниве люстра батула балагь бихъараб. Холел ратула балагь бихъараб. Дида гъов лъалеб гъовха. Нужеца дида лъаларин абуге, гьеб дуниял лъаларев чи дун гуруг. Дов хӀукуматалъул бетӀерасда абуна прямой эфиралда, немецкий журналисткаялъ цӀехана асда суал, нужеца газ щейила хираго бичулеб. Гъос гъолда абуна, гьаб дур габунирал маржанал кагӀамалейилан. Йиххана гъой. Учузаб жо гъолъугъа букӀинищха? Гъос абуна, не бойся, не бойся, воры её давно оценили-иланха. Варабаз оценить гьабулаха. БичӀчӀулев гури. Дида лъалеб бечӀун дица цо ворасухъе ахӀула, суратги бахъун битӀула скриншоталъ, гьалъул багьа кигӀан дос бачӀула кинаб каталог дие хъванха. Цинги гьебщинаб гӀатӀилъиялда ругел гӀадамазул дибирги вугунани, тӀириги тӀинкӀун, будунги вугунани, тӀириги тӀинкӀун. Цинги ха, цо исламалъул газетаги хъвайин абизе кколев вуго, неца хъвала хеб, кӀикӀилъалъаги хъвала. Гурищха, хъизамат цӀалулагъухъ. Дун битӀараб бицани бегизе гурони гъолде гӀемер, дирго хӀалтӀуца ккун вукӀула, амма хъизамат цӀалула. Неца хъизамалъе гъо бицизеги дун регӀулареб маха, гъобгӀаги гъолъухъе кьечӀони гъой данде ягъиялъул гӀайиб дида букӀинари? Я, букӀулелъидалха. Гъой данде ягъиялъул гӀайиб дида букӀула. Гьелъ, диналъул вацал, Абу ХӀанифа имамас, цогидал имамзабаз абун буго, дин бугила асхиязул дин, къарумал чагӀазул дин букӀулар. Къарумал чагӀазул дин букӀулар. Неца Аллагьасул диналъе гӀоло гьабуна, Аллагьас диеги майин кьунах. Майин кьунах. ГӀабдулгъафур МухӀаммад исламна рахӀимагьуллагь жив цониги русулъа инчӀила жиндие гьадагӀан жо къварагӀулинги абун, цониги русулъа къватӀиве кине ккечӀила нечун гуроних. Дудах, нечун гуроних. Цониги русулъа къватӀи, нижги гьебго жубух. Нижги гьебго жубух. Цониги бакӀале инеги инчӀо, цинги де гьабин абун цониги бакӀалдаса къватӀивине ккечӀо нечун гуругух. Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабурасе Аллагьас Къуръаналда хъвалеб бу: «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь». Нуца Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабунани, Аллагьас нужееги гьабил. ЦӀехеха нилъеца щиб хъулухъ гьабулев вугев? Щиб хъулухъ нилъеца Аллагьасул диналъе гьабулев вугев? ГӀадатиял ралел какалги, мавлид муцӀалъ гӀадатиял мавлидги цо хадуб цун гьабулеб буго, ва мавлидалда хӀучи вукӀа сокан, мукъул букӀула гьав факъирасул мех-меха соленый компресски гьабун чӀезабун, гурищха? Гъоза ккола тӀукӀамаха бегьуларебин гъов гьабизе. Цинги ха, тӀукӀамаха бегьуларебин гъов гьабизин гъозеги кколаха. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, Аллагьасул дин бичӀчӀун лъан гьабизеха. Ахирасебги кьун нилъеца гъов дин кквезе. ИсмагӀил гӀалайгьиссалам Ибрагьим гӀалайгьиссаламас къурбан лъун гьавуна. Аллагьас гъосул цӀар нахъеги гьабуна Къуръаналда хъвавухъе, алжаналдасан цинги гӀиялъе жуги бачӀана. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, цинги бичӀчӀаралда нахърилълъине, халалъунин гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.